Witam wszystkich na kanale Przygody Starskiego w kolejnym dniu. To jest dzień naszego wyjazdu. Już jesteśmy spakowani do auta, ale jeszcze na koniec chciałem Wam pokazać apartament, w jakim spędziliśmy te kilka wspaniałych dni. Przedpokoik i co tak, sypialnie. Jedna sypialnia, druga sypialnia, łazienka tradycyjna. Jest pralka, to jest też ważne, żeby sobie przeprać wszystkie rzeczy. Sypialnia duża dla rodziców. Jest taki taras tutaj. Duża szafa. I pokażę Wam jeszcze salon. Też jest wyposażony w pełni. Lodówka z zamrażarką, piekarnik, kuchnia, zmywarka, czajnik, opiekacz. Nawet zimową porę można tutaj spędzić. Jest kominek taki kaflowy. TV z satelitką. Kolejne dwie osoby mogą się wyspać. Duży salon. I jeszcze jest tutaj taras główny. Fajne roślinki sobie tutaj rosną, te sukulenty. Suszarka, stolik obowiązkowo. I taki mieliśmy widok z daleka, bo z daleka, ale widać morze. Tutaj jest główna marina, a w drugą stronę, jak się pójdzie, to jest plaża Slanica, taka najbardziej popularna plaża tutaj w Murterze. Apartament ma bodajże 80 metrów, także jest to wystarczająco sporo dla mnie, dla mojej rodziny. I co? Lecimy dalej. A teraz lecimy do następnej miejscowości na kilka dni. A jedziemy do miejscowości Primoszten. Wyjechaliśmy z apartamentu, ale nie omieszkaliśmy zahaczyć góry, która ma punkt widokowy na Narodowy Park Kornati. To są te wszystkie wyspy w tle, które rozciągają się na horyzoncie od prawej strony aż tam do końca lewej strony. Dziesiątki wysp, wysepek połączonych w jedną całość, w jeden park narodowy. Trzeba by tam dopłynąć, dojechać się no nie da. I tutaj widzę, jeszcze jest jakaś kolejna zatoczka, kolejna laguna. A na zboczu widzicie, jakie fajne są ułożone półki skalne z tymi murkami z kamieni. Takie schody powstają. Z tej perspektywy to wygląda jak schody, a z bliska no na pewno dużo więcej miejsca jest. Kojarzy mi się to z takimi półkami, jak to na zboczach winorośle się uprawia. A propos winorośli i oliwy, to zamierzamy zatrzymać się po drodze u pana Stefana, który przy trasie sprzedaje własnej roboty oliwę, wino. Zobaczymy, co tam ma ciekawego w asortymencie swoim i zakupimy kilka butelek. I opuszczamy wyspę Murter. Jesteśmy w miejscowości Tisno. Za chwilę przejedziemy przez taki mini mostek na stały ląd. A tak, żeby Wam zobrazować, to patrząc na mapę,
Chorwacji, to jedziemy w prawą stronę, wzdłuż wybrzeża, w stronę Riviery Makarskiej. Miasteczko zabytkowe Primošten. I za chwilę będziemy przejeżdżać przez Šibenik. Któryś raz już z rzędu przejeżdżam przez Šibenik, ale jakoś nigdy nie ma okazji go zwiedzić. Będzie trzeba w przyszłości zarezerwować czas i starówkę Šibenika obejrzeć, bo podobno jest ekstra. Niewiele widać, same Jupitery, boisko piłkarskie w Šibeniku. Z bloku mają widok na mecz, nie muszą nawet płacić za bilety. W zeszłym roku w całej Chorwacji, jak tankowałem paliwo diesla, to cena, pamiętam, 1,52. Obecnie cena jest niższa. 1,39 za litr zwykłego diesla. Dobra cena. Za równe 100 euro 72 litry. I lecimy dalej. Zatoka w Brodaricy, którą właśnie też mijamy, przyległa do Šibenika. A do Primoštenu już rzut beretem. Właśnie minęliśmy zjazd do Primoštenu, ale nie bez przyczyny. Minęliśmy, bo przyjechaliśmy do Stefana. Stefan, który sprzedaje własne towary, a dokładnie sprzedaje, o, to jest jego auto. Za chwilę podejdziemy, jak odejdą poprzedzający nas klienci. Wszystko jest domowe, nawet napisy zachęcające po polsku. Cysterka z własną oliwą, wszystko jest. Oliwa, wino, Stipe Kasperow, Primošten. Własna oliwa, własne wino. Pan Stefan produkuje z własnych winnic. Już spróbowałem oliwy bezpośrednio z cysterki i jest pyszna. Teraz dokonamy zakupu. Jak wygląda apartament? Cała góra jest tam nasza. Chodźcie, pokażę wam, jak wygląda ten apartament. Niestety schodami na pierwsze piętro się wchodzi, co jest niewygodne po całym dniu plażowania, kiedy człowiek zmęczony. Wchodzimy do apartamentu. Już graty przynieśliśmy swoje. To wam tylko tak pokażę, jak wygląda apartament. Długi, szeroki korytarz. Klima wieje na wszystkie pomieszczenia. Tutaj mamy sypialnię moją i żony. No co, duża szafa, duże łóżko. Super. Widok. O, to jest to. Widok na stary Primošten, na zatokę. Widać Jadrańskie Morze, Adriatyk. I wszystkie sypialnie są połączone jednym długim balkonem. Sypialnia numer 2. Tak samo duże łoże małżeńskie, duża szafa i też widok na góry i na Adriatyk. I trzecie pomieszczenie, tapczan jednoosobowy i narożnik, jakby trzeba było rozłożyć, to i dwie osoby się prześpią, czyli tak jakby salon. TV, ale kto tutaj TV będzie oglądał, przecież nikt nie przyjechał tutaj na telewizję. Rolety obowiązkowo cieniujące.
I także ten sam piękny widok. Co my tu jeszcze mamy? Kuchnia. Jakiś tam schowek. Tak wygląda kuchnia. A z tej strony jaki mamy widok? Łazienka, no tak samo jak i ta kuchnia. Nie jest najwyższych lotów. Standard jest niższy niż na poprzednim mieszkaniu, co byliśmy. Ale w sumie nie w apartamencie będziemy siedzieć. Tu jeszcze jedna kabina. O, jakiś golas się kąpie. Siema golas. No, pralka jest, także o, to jest najważniejsze. Standard zdecydowanie niższy niż na poprzednim apartamencie, ale to nie będziemy w apartamencie siedzieć, tylko będziemy zwiedzać, plażować. Najważniejsze, że jest klima, to człowiek się schłodzi, jest i internet z Wi-Fi, jest git. Trzeba sobie chlapnąć z podróży, człowiek ugotowany. Smacznego. Ale pycha. Dobra, trzeba trochę rozpakować się i rozprostować kości. Pójdziemy zobaczyć, jak wygląda miasto. No to u Stefana kupiliśmy parę butelek. Mamy tak, 2 wina figowe, 2 wina półsłodkie i 3 wina tak zwany proszek, po chorwacku proszek. Popróbujemy, zobaczymy jak to smakuje i ewentualnie się dokupi jeszcze więcej do Polski, żeby poczęstować gości, którzy nas odwiedzą. A jeszcze dzisiaj wieczorkiem jadę po oliwę, bo zamówiłem, skończyła się Stefanowi oliwa na miejscu. W Primosztenie, idąc na plażę, cała uliczka tych straganów jak nad polskim morzem. Kurde, nie podoba mi się to. Stragany w takich kurortach, jak to jest zawsze. Ale tutaj widok morza, tej zatoki rekompensuje już wszystko. Morze, pięknie Adriatyk szumi falami, a w tle widać wspaniałą starówkę, stara część miasta Primoszten. No plaża wielka jest. To jest ta większa plaża. Z drugiej strony wyspy jest mniejsza plaża i tam w lewo jeszcze plaża miejska, Luka. Tu zobaczcie co się dzieje. Całe nabrzeże usiane w restauracjach, jedna na drugiej. Każdy chce siedzieć i spożywać posiłek jak najbliżej plaży, jak najbliżej wody, żeby trochę tego szumu zażyć. A słońce opadło już za horyzont. Dobra, szukamy teraz naszej pizzerii, którą upatrzyliśmy na Google Mapie. Gdzieś tam w środku wyspy.
Wrota do miasta. I tu cała atrakcja, jeśli chodzi o Stare Miasto, się kończy przechodząc przez tą bramę. Dlaczego? Bo wszędzie jest to samo, w sensie czuć zapach frytury, lody i wszystko co w tych kurortach. Nie czuć tego klimatu Starego Miasta. Chyba że tam dalej głębiej wejdziemy w te uliczki ciasne i może tam będzie trochę inny klimat, bo tutaj to Mielno. W przeciwieństwie do mnie, żona twierdzi, że jej się podoba ten klimat. No, może o 5 nad ranem, jak wszyscy jeszcze śpią, przejdzie się w blasku wschodzącego słońca tymi uliczkami, to jest ok, ale tak jak teraz, 1 000 000 ludzi, to nie dla mnie. U Murterze było spokojniej, było lepiej. Jakoś tak luźniej było. O, dobra, trafiliśmy do pizzerii, którą żeśmy sobie upatrzyli. Pizzeria Barba. Zaraz zobaczymy, czy będzie wolny stolik, żeby sobie tam zjeść. Idziemy szukać innego miejsca. Tam dzisiaj akurat jest nieczynne. Stare Miasto nocą. Życie w Primosztenie dopiero się zaczyna. Kiedy zrobiło się chłodniej, nastał wieczór. Tak, będzie muzyczka teraz. Grają, nie mogą zacząć. Rozgrzewka chyba. No, muzyka w tamtym barze mi pasuje.